Hello babs song han lap sifur nong no ani te kaisa kadal video tu we te kha kanya video no chaja kan ne te chaja kan ke like comment share khanya ta pok dim babs song te ni video ong kham Assam ni katigorah Holy Flower Senior Secondary School KG1 cherai 4 year ni KG1 por tong nai 4 year ni cherai bo break time o tiffin khanya somoyo chips sama bai totwra kwchawi thimani no angnorni pasthanim cherai ke explain khai sanai abno norok ani video naithok jakhangke te chajakhangke payasak naidi bayap song no jotono saimana sungsaro phaikangke salsa thani nangono fiaba sungsaro phaiye imang rok nongnai rok bo sung jotono saimano kabang te koto nugo hede bana o je KG1 ni cherai chela bwsam bo theinai bini buma songni sago bahai eng tongkhana abo sung jotono nugui mano je sai mano je bwsukse bwkha kosto nangai tongkhana tamni hingke ar tiffin khanya somoyo teacher kisa keles angma bai tini sini kwsaro sakib alam mungoi cherai bo KG1 por tongnai 4 year siku fia bo o sungsaro yaknir thanani nangkha mini buma bufa song bwsukse imang kotor nungmani khana nijini bwslano school kamke pori ruwui kuchu kolo kotor nani hini wan sugui tongmani na fia ba teacher oni kele singma bai bo tini o sungsaro thanani nangkha abono bayap song sung waisa wisu sini cherai rok no tiffin rogo sung amti chips rok hanani kogya abo thingno tini kaham phono khana angi mano hedeba tini se chawoi kaham kereng phono khana amti hekeno o kharok susu cherai bwsabo 4 year ni sakib alam bo angjangma hai sin thani bo waisisu kalai mano abo no sungbo sin bwsarok no bujiwi akuwui mui kothok mai kothok no rohana nango nakhai megi rok phono rohori majango fiaba amti chips rok hormung rok khe belai no kirima singsa amti hero nugui bayap song no nugui mankhana o video ongkha school ni hoite CCTV camera o je record mani tamningka bo kaisa private school Holy Flowers Senior Secondary mungoi katigorah Kachar district ni Assam o norok joto nugui mankhana bayap song CCTV camera o tabuk iko je first bench o asugui tongnai ni dewal side wall side dige ni o je cherai borok tiffin time o tiffin khalaina hinei tiffin tikhlai lai chai tonglaikha fiaba abo chate paithak phaising ngangke bo totwra kwchajaka a totwra kwchajak marok no angrok no serai ke no funungane video ni hoite iko tabuk ngangke o cherai rok tiffin khalainani hinei tiffin tikha tongnai borok kwtham no bwskang ni bench house tongnai tei wall side dige ni nukhana orange color paper o tei bati kwchak ni tei borok tabuk tikha tongnaikha bong dolong ni bisingo no khoroksa chibo tuo kwchani no nukhana tei acherai bo chips ni no tiffin tuo hinei saimakasung gangke iko borok dol kaisa ke kwtham khaiye chips salai tongnai mani ko sung nugui mano ihi borok tabuk chawoi tongnai kho gangke nadi borok kwtham no jono waisa tiffin baklai chai tongnai mani sung tabuk nugui tongkho bayap song no nugui mankhana bo tabuk chips chai tongmani bin batini fia bo tabuk o chips chamani yagolo tamang no nugui manene serai ke bo bahai kwchajaka nadi iko bo tabuk chips chabai mani yagulo kisa yak bai bo kisa ekhar tongmani bo nugo bini bukhogo nadi tamningke bo totwra kwchajak tongmani bai amaji angei kisa ke bukhu bai ekhragui tongo iko no nugui mankhana bo tabuk bo ekhragui tongkho bukhu nadi tabuk hingke bo ase kosto najaka bin dol no phikungo rom sago lokhlai jagui tongkha tamningke bo totwra kwchajakmani bai ase kosto najaka nadi mukhang ro koisi ingoi bin dolong no sanani nai tongmani fia bo saimiyang tongkha
nadi kono nugi mangkhana bwsuk se kosa nangjagui tongmani pura mukhang rok bai joto nugui no semano o cherai khari sujuja bwsuk se kosa nang tongkhana nadi ko bo tabuk ngake soimani ya wngui lengui thangma hai wngui bo tolao kwlai kafrai tongkhana di nugi mangkhana pipe so nadi bini yakung kisa lori tongmani nadi bo kafrai tongma hai wngui tongkha fia yang digini teacher rok khe borok bongni kok sanani se pailaya nadi nadi bini ukulungni bini dolok bo bono nugui wanajagui bajai aklai bor bo cherai ba saimaya wngui tongnakha nadi ko bini dolok bo chapmaya wngui bono tang kalaikha sengra uansukui rok se borok khe puilao nai tongnai mani nukha borok wanajagui iko nadi o cherai sobse bo no belai khel khai tongo nadi ko nadi o teacher nadi bwskango nadi bo lai thang tongo phiaba bo yang khel kwrwi bongkok salaima se paya nadi nukhana o cherai nadi bo bwsuk se maya gwnang bo jesuk cherai phunthum nadi khasiya phun se bom te haino nugui bong teacher no sai tongmani phiaba bin teacher na sidi tabo ponto kun respect ni ya bwsak puntuk lori ui asuk bono sai tongo phiaba na sidi ekbar ya tabai khe duibar wngkha duibar phone je nadi ko ta phone je yak kari rohorko bo bin logi thasi thangya nadi hi ta phone se borok kwnui kok salai asike biji je borok saimaya je ayango cherai bwsuk khar susuke hamo hoimaya wngui lengui tongmani bayap sono wansuknai la amtui hai kela teacher no tamkhainai bongni dara tei tabuk bumani nijini bwsano kwmai thangjakmani aboni kosto borok ni saokalai hinkhe bahai ma tongno nadi borok no o cherai asuk se duibar suk borok no lolori saka o blue color ni dress kanjak teacher no phiaba borok asike biji kok salai tamjini kok salai phiaba asike biji o cherai bai simi se kok sai tongo bongni samung tamungba borok khel khainani totwra thik tong kwrwi kaisa jagao simi leri 2-3 ghonta tongnani aboni kok bole nadi o jagao jodi bo nukhangai o bisingo no bo kisa mantinani chance tongkhamo phiaba nadi asike careless borok jesuk bulori ro phunse borok kun khaiyani bagui nai tini o cherai bwsuk khar sujak yakani thanani nangkha nadi ta phone je borok khel kwrwi ko ta phone na siri bwskango borok guguru tongo bench rogo ta phone no ayang bangsa cherai kwrwi klai tongmani yakhe bench kwrwi tongmani borok ta phone khel kwrwi nugui mangkhana sideo blue color ta phone borok bai simi kok sai tongo bo debra digini a cherai no kwrwi tongmani kisapun khel kwrwi nadi bini bench partner bo tongui manliya tabuk ngakhe bini mem no saka aboni yagulo no o yellow color dress bo phaiwi naifaiwi wanajagui tabuk ngakhe o cherai no khosaka o cherai no khosamani ni bwsuk se lekha nadi asini a cherai bwsuk se poster nangjagui tongkhana a jora o teacher nukha hinkhe bo tini bantinani tongkhamo phiaba ajangni teacher o kwni rok bwsuk se careless wngma bai nadi tini o sungsa bo yakha thanani nangkha bwsuk se khar susute bini buma bufa song bahai ma tongkhana tamni gnai bini buma bufa song le imang kwbang twiwi bwsarok school o kaham kwrwngkhe porwi tong kaham kwrwngkhe chai tongo hinui uansuk tongmani wngnai phiaba nadi o duijon teacher careless ni bagui tini asuk naithokma sungsano bo bini bwslano yakari tongmani ma nangkha nadi amtui hai teacher rok no belai no action kaham nanang tamni hinkhe thingno tini kaham pono khana sini sao kalai mano aboni bagui te bayap song comment no rest in peace siri jate o cherai bwsa bo bini folamo thangjana tikhe bo yang masingo cherai 4 year ni bisingo thingno bo o swngya thananga phiaba ayang masingo bo kuchu kolok kotor wngwi kahama khe tongmana tikhe che bayap song anan video no chajak hinkhe like comment share tei subscribe rok khaina tapok dite an channel no je subscribe khaijak rok kha khaina video no chajak hinkhe subscribe rok bo khairua no hinui।